Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu yiántu 9 bosóror din banaiyé dé íbar mazé zibá niki uggúa Bormís zubanot, Ingirazi zubanor mazé, Arakanor mazé oinno oinno ziín niki leça leça koum asé, mani cóñço zat ókkol asé, Samma, Murung, Dhoilla Borilla ziín niki asé eriya. Iínor babute zibá niki uggúa speech diyé dé asé, íbar babute ki effect ókkol foijjé yián hoddúr hoilé, hár uggúa Rohingya koumottú iín fúnon sa hás goríyoré. Ar dusára hotá óilde, Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki hodún uwá juri ókkol, mani Rohingya Mog nelai diyé dé asé, moloi namor muilom ókkol, zalem ókkol, alem no zalem. Ítarar torfóttu Mog bagi ókkolor zeduggún niki crime ókkol asé dé asé, iínoré hózob goríbolla bóli, yáni iínoré gúri dibolla bóli duniyar muúntu Mog bagi ókkole zulum goijjé dé iínoré basaibólla bóli affúe tuli diyé dé asé, ítarar torfóttu ki hoódde? Buijjó né? Yar baade ARSAr fiça din bodin beci beci bari aiyédde étolla bóli óre Mog bagi Mog terrorist ókkolor uore Mongdur uttore ki ki hálot ókkol gorór hoódde iínor babute kessú hóbor onoráre zanaiyum. Te kessú maincé hoóde hóbor lamba óiye, lamba fúni no faró de, ítarattú thaim no táile no fúniyo, hotá bari. Aziya tarík óilde 6 tarík Novembor 2025, aziya din óilde bicibbar. Te foila cúruttu bái enol ziyán niki hóbor asé dé asé, yián añárar Busidongor hóbor zanaiyum onoráre añí. Te añárar Busidongor mazé ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu kessú ítarar tabbe dalal, buijjó né, alemor namor bútore zalem, yáto juri affúe tuli diyé dé asé. Te ítarar torfóttu yiántu solodde Októbor macór 30 taríkor din endilla uggúa bodda mocuwara yáto miting goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziyán niki pagoda peng no hoiyé endilla, Mog zubanor mazé farar nam hoiyé dé, añí hoi no fari, añí nize Busidongor, añí yar bade farar nam hoi no fari, Mog zubanor mazé hoiyé. Te yiánor mazé endilla ziín niki ítara miting goijjé hoódde asé, íbar mazé endilla 1200 háñsa háñse Rohingya musolman ókkol, yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu juri affúe diyé dé iín óite, yar baade Mog bagi tabbe dalal ókkol miliyóre miting mocuwara íbar mazé speech ókkol diyé hoódde zana giyé, iín Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé motabek hoóidde. Yar baade ítara eçe zibá niki miting mocuwara goijjé hoódde asé, íbar mazé ziín niki speech ókkol, hotábattá ókkol hoiyé dé asé, iínor mazé Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla, raitolla, Rohingya koumoré Mog bagi Mog terrorist ókkole zulum gorédde iínottú basaibólla bóli óre zibá niki uiththé dé asé hókor tonzim, especially Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, ibá ar sáñte sáñte zibá ARSA adde ARA asé, ítarar uddá mili zuli óre hoódde ítara hoóde hóraf fati ókkol. Buijjó né? Ítara hoóde endilla crime ókkol gorér. Hoçé gorér diya, Arakanor mazé, Busidongor mazé, Mongdur mazé, Racidongor mazé, ziín niki ora, mani endilla sódor inna pablik ókkol asé dé asé, ítarare dóri loi zar, ítarare mari féler, dhoilla bodhoilla, mani étolla bóli óre ítarare añára no sai, ítarare añára condemn gorir, yáto ítara mani añára Rohingya koume ítarare no sai. Buzí faijjó niya? En hoiyóre mani ki no hoó, ítara hoiyé en hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé dahá zar. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé eriya iínor babute. Ziyán niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkole endilla beci zaga ókkolore Arakanor mazé kontrol goijjé dé, kobza goijjé dé, onora hoi faro ya. Buijjó niya? Iínor mazé hoóde ítara awam pablik ókkolore dhoilla bodhoilla hámla goríbar sáñte sáñte hoóde Mog bagi ókkolore yó hoóde hámla gorér. Buijjó niya? Asól mazé gorédde Mog bagi namor Mog terrorist ókkole gorédde, lekin yiánor zibá niki dhulor awas asé dé asé, gum gorí forer, íbar awas ki neleddiya? Foredde Mog bagir uore awas neledde, civilian awam pablik hoiyóre neledde asól mazé. Te yar baade aró endilla hoóde ARSAr torfóttu hoiyé dé, ziín niki ziyán Arakan asé, Arakanore añára kontrol goríyum, kobza goijjum, en hoiyóre, hoiyé hoiyóre, yiántu zibá niki 9 Oktoboror, mani ítarar yadgarir din ende, lekin ítara ekkuri 5 tarík, 6 tarík, 7 tarík thaim iínor mazé nelaiye bidiyo ya. Eçe kessú speech diyé dé iínor babute eçe kessú hotá hoiyé dé asé. Hár yar baade zene bok, zibá niki ARSA, RSO, ARA, ítara hoóde asólot táke dé hoóde Bangladecor ókkole táke, Bangladecor BGB ziín niki asé, border guard police ókkol, ítarar modot ókkol support loiyóre hoóde ítara hoóde Arakanor mazé lukaiyóre góli baade hoóde ítara hámla ókkol goré awam pablik ókkolore, decítta maincóre en hoiyóre hoóra. Yar baade Mog bagir boro zibá niki Kwe Me Naing asé, Kwe Me Naing ya, Twe Me Naing no, Kwe Me Naing asé, ítar torfóttu hoiyé dé, endilla zedún niki Arakanor zominor mazé táke dé manúic ókkol asé dé asé ya. Buzí faijjó niya? Toi ítara bekkúnottú hoóde mili zuli ham gorá foribó, ar ítara bekkúnottú furafuri hoóde Arkanor mazé hók asé, buijjó niya? Yar baade endilla bekkúne zodi mili zuli ham goré dé hoódde hoilé, yáni Arkanoré ítara mani kobza gorí faribó, hókumot gorí faribó, cántir sáte táki faribó, ham horos gorí faribó, lora zeggún asé eriya, ín bekkún faribó hoiyére Mog báiyoré Khuemen India zibá asé dé, asé dé goto macor mazé accíl uwa, Mongdu Busidongor mazé foto video goijjíl dé, mosóit kúli diyé hoiyére drama ókkol goijjíl dé, onora deikkó. E thaimor mazé ín hoiyé en hoiyére Ruáingga koumor alemor namor kessú zalem ókkol, ítararé nam nodóriré hogorani nam dóille zalem ókkol inor. Ítarar torfóttu awam pablik ókkoloré hoiyé en hoiyére ítara hoór. Toi yar baade aró sáñte sáñte ítara ki hoór en hoódde hoilé, goto guzori giyé dé Októbor macor 24 tarikor din endilla uggúa maiyafua 16 bosóijja, yar baade adduwá morotfua, Mongdur uttore ziyán niki Kincong hoiyére fara asé dé asé, yíanottú ARSA ye hoóde dóri logiyé goi, ar ítararé hoóde aijjó foijjonto eri node en hoiyére hoór. Toi yar baade ehón osol hotá edde, ziín niki 24 tarikor din Kincong hoiyére fara asé dé asé, yíanottú tinzon Mog bagi namor Mog terrorist ókkoloré dóri logiyé goi. Íinor babote asolor mazé Mog bagi yó hoi fare, ze tará dóri logiyé dé ítara yó hoi fare, íin ki sodor inna Kincong hoóde yíanottú farar Mog logiyé dé, Murung logiyé dé, yáto Mog bagi namor Mog terrorist ókkol logiyé dé already hoi fare maincé. Yar baade dusára hotá edde, endilla goto Októbor macor 22 tarikor din bóle endilla ARSA torfóttu endilla ekkán bas ore hamla goijjé hoiyére onora already deikkó dé asé. Social media mazé Moge drama goijjé dé, ziínor mazé fañszon, fañszonor mazé uggúa, duizonoré mari félaiye, ar kessúre gali goijjé, ar uggúa gura fuaré zolozinta mani madáttu endilla raikké hoi moina miçi toina miçi diyóre mugor mazé foto moto nelail dé. Íinor babote yó ítara condemn goijjé, mani íinor ítara mani ocánti narazigi daháiye, Ruáingar roilla boroilla juri apu ókkol ziín niki asé dé asé ítarar torfóttu en hoi, baade ítarar nam, geram, boyos toyos ín bekkún ere lamba gorí ore hoi dé asé. Toi étolla bóliyóre endilla zibá niki ARSA hoódde asé, RSO hoódde asé, ARA hoódde asé, buzí faijjó niya? Ítara dhoilla boroilla crime ókkol, jurum ókkol gorér Mongdur uttore, zibá niki 20 nombor, 51 nomborottú dóradóri, 57 nomboror dormiyanor mazé en hoiyóre dhoilla boroilla endilla duniyar muntu ítara hoóde ocánti perecani baade Ruáingga koum Arkanor mazé táki dé ítara, ítarare nosá, ítarare condemn gorér, yáto ítara ziín niki ham ókkol gorédde asé, íinor hóraf hoiyóre endilla duniyar muntu gorér hoiyóre hoóde dahá zar. Ehón ziín niki Mog bagi ókkolor torfóttu juri apu nelai diyé dé asé, moloi namor zalem ókkol, zendilla niki Zoloi mosóitta zibá asé, Zoloi mosóittar dhoilla endilla aró endilla bout kessú criminal ókkol endilla alemor namor kuruta golai diya cótan ókkol asé ya. Buijjó né? Ítara bisar goróya bóle, moloi mosóittar zubani nize hoiyé dé onora fúinno. Ítara bisar gorí gorí Busidongor ziyólor mazé endilla aró Arkanor zaga baza Mog bagi ókkolor custody mazé hodún Ruáingga koumoré already mari félai dé asé, ar kessú ehón foñsir dé asé. Buzí faijjó né? Aziya ítara hoódde Arkanor mazé hoóde Ruáingga koum cántir sáñte oinno koumor dhoilla lorasora gorí farer, elóm hásil gorí farer, ham gorí farer, bekkún gorí farer. Ekkán asan zuban onoráre example di. Malaysia só, Bangladesh só, Thailand só, duniyar ze honó decór mazé só, rasta sóle de hone sóle, rastar mazé zibá niki uggúa, mesal dóro Malaysiar zubanor mazé hoitó sailé JPJ hoó, rastar fulice rastare sóle. Buzí faijjó niya? Yar baade bordarore sóle de hone, ziín niki military ókkol asé, ítara sóle. Yar baade doriyare hone sóle, ziín niki navy-r force ókkol asé, íne sóle. Yar baade farar bútore zaga baza ziín niki asé de asé, ínore aksoriyot fulic ókkole sóle. Aziya Arkanor mazé só Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ítarattú hátiyar asé, ítara nize cántir sáñte gáñthi mazé gúm zaibo. Ziín niki sódorone awam pablik, Ruáingga civilian ókkol asé de asé, ítara batti loi adde, lori loi bóle fara tákon, Mog bagire sóolon. Buijjó né? Asol mazé sóola foittó de, háttú Mog bagittú Ruáingga ók, oinno koum bekkúnore sóola foittó de. Yahón Arkanor mazé rasta óngora forok, baade endilla ki nohó, honó uggúa ful biric óngora forok, Ruáingga koumottú thiañ loiyóre ki goré, Ruáingga ei inore bañdé. Yar baade ek zagattú ek zagar mazé ahaza gorá foredde hoilé ek farattú arek farar mazé ahaza gorí no fare Ruáingga koume. Mongdut táki de maincé tounot zai no farer, Mog bagittú diyan diyan tokkán zai luwa fore, farar ukkáttu ekkán, Mog bagir iyanor ziyán niki gáñthittu ekkán zaiyóre luwa fore, éçe yó thiañ diyóre gorá fore de. Yar baade ek farattú arek farar mazé uggúa maincór mora laic saibolla biyaraimma saitó za foredde hoilé dó zai no fare, radiya táki no fare. Buijjó né? Éçe ar kessú zagar mazé curfew diyé, rait rait bór neli no fare, ziín niki Mog bagi ókkolor fara táki de asé, sirif ítara be táki fare de. Mog bagi ókkolor torfóttu ejazot loi tokkán zai loiyóre ek farattú arek fara zadde hoilé Mog bagi ókkole foñtor mazé dóri óre ítarare gaib gorí féle, hálot masaitó zadde hoilé hálot dóri gaib gorí féle. Buijjó né, murar mazé gas bas haitto zar den hoilé dóri ore gaib gorí féle. Farar mazé maincóre ham goittó no der, lora sora goittó no der. Buijjó né? Yar baade yó baade hodún mosjid modorasare aiyaci hána banai félaiye, Mog bagi ókkole nicá hána banai félaiye. Yar baade yó Ruáingga bútottu ziní kintu tabbe tuli diye de asé yá, ek kuruta golai diya diya. Añí hár uggwá alem sáf ókkol bekkúnoré hoidde no, Ruáingga koumor bútore bicí bála alem ókkol asé, onorá añárar matár tas hás gorí bazi ól, onoráre hoidde no. Ruáingga koumor bútore yar age cánti dóra militarir zomanat, Mog bagi zomanar mazé endilla hodún camic ókkol asé. Buijjó né, iínor zoriya Ruáingga koum tabah borbad ói zargói de. Ar tuáñra yián no tháriyo de ki hotá yián mani loiyó. Mongdu Busidongottú, Cottorikkattú, Coppiyorikkattú, Mog bagi namor Mog terrorist ókkol obab dá cúru dóijje de already social media mazé ehón toltol ar onorá fúnor dekór. Bolke aziya só onorá añí onoráre, mani ki nohó, Ruáinggar zuriya fua iínoré hoibálla saidde, moza hodin Mog bagi ókkolor torfóttu tuáñráre ekká gorí kessú akkuári diye buli tuáñra de tuáñrar family member egana gucíre. Tuáñra de goró Ruáingga koumoré eto kisimor zulum ókkol, crime ókkol gorédde, Ruáingga koumoré sáf gorí féledde. Iínoré tuáñra Mog bagiré sáf banaibálla kucíc gorór. Tuáñra yián tháijjo niki, tuáñra ziín goródde asé iín Ruáingga koume tuáñráre foórai félar buli tháijjo niki, ze tará zulum hádde asé tuáñrar zoriya, ítara iín dine dine bekkún ódode ziyót diya foredde asé, yían mazé ítara ódode rekod de féler. Buijjó né? Monot rakíba, ekdin tuáñraró thaim aibó. Tuáñra hotá yián monot rakíba de, Arkanor mazé yar age militarir hókumot accíl, hoó de añáráre honikka kessú gorí no faribó, añára militari tabbe goijjum en hoilá. Buijjó né? Lekin militari tó dai ere ehón Mog bagi dóijje. Tuáñra tháijjo de Mog bagi ókkol ar tuáñrar zindigi bór Arkan yián tháibo niki no tháijjo? Buijjó né? Ekdin Ruáinggar át mazé incállah biiznillah aibó Arkan. E thaimor mazé tuáñra, tuáñrar fura ziín niki tabbe dalal ókkol asé de tuáñrar hon hálot óibo, tuáñra yían nize buzíba. Buzí faijjó né? Aijjó foijjonto moka asé, toba istigfar gorí baade Allar hañsé mutuwajjo, decót táki no faro de óile Bangladec ikká zogói, tuáñra, tuáñra házar házar behétor bahádur lak lak Ruáingga ókkol oinno decór mazé nizor jan mal, nizor iman basaibálla giyé goi de asé. Buijjó né? Tuáñra nizoré nize alem buli hoór, warasatul ambiya buli hoór, tuáñra nizoré nize. Goródde ki cótanor ham, ze zalem ókkolor zoriya aziya Ruáingga koum dec sára, hók sára, rait sára, dece dece ói giyé goi, Ruáinggar maiyafuaindóre dezen dezen tak tak zulum goijjé, gurafuaindóre maijjé, buijjó né? Iínoré tuáñra ebteda gorór aziya. Toi yar baade dusára hóbor fúno bái inol, Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítararé yiántu ARSA ye obab maijjé goto mac, goto macor mazé, yiántu no yaiyo maredde asé. Ziín niki onorá hámica fúnor hoó de Mongdur uttore hoó de Bangladec ade Bormar border elakar mazé beca beci hoó de hátiyaror abas ókkol fúner aiyér. Baade ziínor mazé hoó de endilla, Ruáinggar hátiyar dóri loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ókkolor en hoó de. Iín ki Mog bagi ókkole zaiyóre ARSA re maredde en no. ARSA ye thaime thaime zaiyóre aziya honnán maijjum de, foóru honnán maijjum de, toccú honnán maijjum de, en hoi zai, sairó dhakottu giri, endilla goríyore kuir bagi ókkolore maitte maitte tabah borbad gorédde, Mog bagi ókkolor borbadi. Toi baade Ruáinggar ziín niki hókkor tonzim asé de asé, itarar kamiyabi. Toi yíanolla buliyóre Mog bagi ókkole zominor mazé lorait kamiyab ói no fare, social media re wasita banaiyóre, ehón Mongdur uttore kessú Mog bagi ókkolor torfóttu hókum jari goijjé hoó de zana giyé. Mongdur mazé yiántu soledde thaim, iínor mazé eriya yiántu hailla foóru hóbor neeli aiccé de dahá zar. Endilla Mongdur uttore endilla hokkán fara, buijjó né? Ziínor mazé niki Incong hoiyóre fara asé de asé, yiánor uoror fara, tolor fara, baade Dhoinyo hoiyóre zián niki asé de asé, iínor endilla aró hokkán fara. Iínor mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkole 15 din hañsé hañsé thaim diyé hoó de zana giyé soledde November macor 15 tarik foijjonto. Mani thaim iínor bútore ítarar fara ziín niki asé de asé, iínore háli gorí félaibolla, neeli zaibolla goi, farottú neeli oinno mikká zaibolla goi. Wojá kiyén hoó de hoilé, ítarar safety security nai de tolla zaga iínor mazé ARSA r dobdoba soledde, ARSA ye mani ki nohó ítarare mani hótara foóñsaibo de yíanolla buli, ítarar safety security lla buli ore ítarare zaito goi hoiyé de bole. Yá eçe Ruáingga yó asé, Murung ó asé, Mog ó asé, buijjó né? Toi yar baade aró dhoilla boroilla Mogor drama ókkol iín hoitó sailé de aró lamba asé. Mani ítarare neeli zonor wojá óile de barí kafi, ARSA ttu, mani ARSA ítarar hótara foóñsaibo hoó de yíanolla buli. Lekin ehón onorá yián fúno abbar Murung ókkole hoó de, already ARSA r torfóttu zibá niki uggúa yiántu goto October macor mazé Bormís zubanor mazé video neelai de asé. ARSA hoóde tonzim ibár wujud, ibá tíaiyé dé, ibár buniyad boinné dé óilo, wajá óilde Arkanor mazé eçé ziín niki húdun leçar leçar zedún koum asé eriya, buijjó né? Eçé Mog, Moru, Samua, Dhoilla Bodhoilla zedún asé dé asé, buijjó né? Ítararé honó kisimor ítarar nuksan no foóñsaibo hoiyóre wada goijjé dé asé ARSAye, yíanoré Murunge biccác gorér ódode. Yar age ítara tháito dé ARSA hoóde tonzim ibá sirif Rohingya musolmanolla bóliyoré uiththíl dé. Lekin ehón ítara yekin biccác raké dé ki ARSA hoóde tonzim ibáye yar ageyó ítararé honó kisimor nuksan no foóñsa, ehóno no foóñsar, mumikkattún ítara no foóñsaibo dé yían ítara yekin goré. Ar bólki ítara already yíanoddú hoiyé dé, Mog bái namor Mog terrorist ókkole ítara nize endilla cóñço cóñço Murung, Dhoilla Bodhoilla, Samua Tamua iínoré dóri baade marer, gayeb gorí féler, baade iínoré loiyóre ARSAr uore tulí der dé yían ítara nize already fúinne, baade ítara already zaniyó iín Moge goré dé yían. Buijjó niya? Toi étalla bóliyoré ítarar torfóttun bólke Murung ókkolor torfóttun ehón hoódde ki, Murungottúno ítara cóñço koum óileyo ítarattúno tíya foribó, tíyai baade Mog bái namor Mog terrorist ókkolor mukabalar mazé tíya foribó. Kiyólla hoódde hoilé Mog terrorist ókkole ítarareyó becá beci mojbur gorér, ítarar fara ókkol, gór ókkol furat diyé dé asé, ítarar maiyafuaindóre burai goijjé dé asé, rep goijjé dé asé, Mog bái ókkole dhái dhái. Yar baade Mog bái ókkol becá beci dhái dhái Bangladecór ikká giyé ói dé already yar age beci video ókkolor mazé onora deikkó, ítara nize gobá diyé dé fúinno. Toi étalla bóli ya ehónor thaimor mazé abar Murung ókkolor fara fara zedún hár ekkán farar mazé endilla ítarar nojuwan maiyafuain adde morotfuaindóre Mog báir mazé gólibolla bóliyoré Mog bái ókkole becá beci mojbur gorédde asé. Kiyólla Mog báir fóuj ókkol ziín niki accíl yar age, ín bekkúnoré morotfua banai félaiye, aksoriyot ARSAye ar kessú, mani expire zai giyé goi, mani gali óiyoré, mani honó hazot no óibo dé loi giyé goi, ar kessú dai goi. Te ehón Mog bái ókkolor torfóttu ítarar dobdoba baki rakíbolla bóliyoré already Rohingya koumor bútottu kessú Rohingya Mogoré loiyé dé asé ítara, zetará hátiyaror power hoibolla bóli kúci kúci goillé, ar kessú bolazur goláile ítara dai giyé dé Rohingya ókkol. Toi yar baade ehón Murung Turung oinno oinno leça leça cóñço cóñço koum ziín niki asé dé asé, ítarareyó ítara becá beci mojbur gorér. Étalla bóliyoré Murung ókkole no saá dé ki Mog báir mazé gólibolla, ítara nize hoódde ehón añára Murung ókkolor torfóttuno Mog báir mukabalar mazé tíya foribó. Ar ítara yekin ó raké dé ki ARSAye ítararé honó kissúr nuksan no foóñsaibo dé yían. Toi yar baade endilla aró ekkán Mogor media ókkolor hawala loiyóre 1500 hañsé hañsé Arkanor mazé Mongdur mazé táke dé endilla awam pablik ókkol, Mog bái ókkole ítararé tulí loi giyé goi oinno zagar mazé. Kiyólla ARSAr dhore, ARSAr hófor zoriya, ziínor mazé niki nowan hañsé hañsé fara hoiyé fánla. Te éçe ziín niki ehón dár goi dé asé, loizar goi dé asé, kessú nathala Mog asé, ar kessú ziín niki Mog bái namor Mog terrorist ókkole oinno oinno zagattú aníyoré Rohingya koumor zaga mazé rakíl dé asé. Te aksoriyot ehón zodi tahkikot goittó saádde óile endilla manúic ókkol ar kessú Mog bái ókkolor egana guccí Dhoilla Bodhoilla ókkol. Buzí faijjó né ziya? Toi ARSAr torfóttu already hoiyé dé asé, Arkanor mazé ziín niki original bacinda asó, tuáñraré añára honó kissúr nuksan no foóñsaiyum, tuáñra táki faribá. Lekin oinno oinno decóttu ziín niki dóra Mog ókkol aiccé dé asé, Nepalottú, Bangladecóttu, ikká uikká Dhoilla Bodhoilla zagattú, tuáñra eçé táki no faribá, tuáñra eri diyoré zogói hoiyé dé asé already. Te Mogdum Buddhist ókkol iín beiman ókkol, buijjó né, ítarattú dhore hóf aiyé goi, buzí faijjó niya? Te étalla bóliyoré iínne eri diyoré zargói dé hálot endilla buzá zadde ehón, buzí faijjó niya? Te yar baade báinol, ar ziín niki ARSAr torfóttu yián tó uggúa zibá niki uggúa Bormís zubanor mazé speech diyé dé asé, onora añí yar age ehón foila hoilam dé asé, Arkanor mazé oinno cóñço cóñço koum ziín niki asé dé asé, ítararé honó kissúr nuksan no foóñsaibo hoiyé dé yían. Toi yíanor zoriya beci beci zaga ókkolor mazé Mogor bodda bodda media ókkolor mazé, Murungor media ókkolor mazé, iínor babote toskara ókkol soler dé yó dahá zar. Te étalla bóliyoré ARSAye zodi faredde hoddé hoilé, endilla ítara direct official Gujjattu statementor sáñte ók, yáto videor sáñte ók, aró Arkanor mazé oinno cóñço cóñço bacinda ókkol asé dé asé, ítararé dilbus donnán beci zoruri, táke ítara biccác ó gorér, ARSAye ziyán hoddé asé yían, te Mog bagiye ziín niki dagabazi goré dé asé, Mogor mediaye dagabazi goré dé asé, íin ó ítara hoi fare, yar baade yó ítara mumikká neeli no aiyé dé kiyólla hoddé hoilé, ítara zodi endilla awaz tulé dé hoddé hoilé, ítarar uore Mog bagiye zulum goríbo dé yían hoi fare ítara, étalla bóliyoré. Te ehón zodi ARSAr torfóttu zodi endilla aró buz de dé hoilé thaim inor mazé Mog bagi ókkole social mediare wasita banaiyóre faida tuler, yáni oinno oinno cóñço cóñço koum ziín niki asé dé asé, íinoré ARSAye dóri loi zar, ARSAye marer, ARSAye en gorér, un gorér hoiyóre ítara propaganda ókkol banar social mediar mazé. ARSA ye zodi ítarar torfóttu Guijjattú official hoódde hoilé, maincé yíanoré biccác goré dé, yekin goré dé, dehá za cóñço cóñço oinno koum zin asé, Murung, Samma, Dhoilla Broilla zin asé eriya. Táher bái, enol ehón Arkanor, fura Arkanor hálot bicí nazuk dehá zar, yáni Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor borbadi beca beci dehá zar. Mondur Coppiu saide mazé óite aró endilla zaga bazagar mazé Mog bagi ókkolore kuir mare fán beca beci mar de dehá zar. Mog bagi ókkolor torfóttu ehón sissirani fari giyé goi, buijjó niya? Military council or torfóttu hawai hamla, jet plane loi, bade navy loi, zominottú óite endilla beca beci mare de asé. Inor babote zodi añí ehón ekkán ekkán hoito saidde hoilé bout lamba ói zaibo goi, yóto 20 minit ói giyé goi. Te háir añí durma céc gorí de hoilé añí hámica video ókkol banailé 20 minitor uore honódin no za. Te in bast amar topic ókkol zehón asé, onoráttu in zana forer. Buijjó niya, etolla buli ore háir bái enol, hár uggwá Rohingya koume, Rohingya koumor azadilla zetará mehénot goródde asé, añí onoráre e hotágan hoiyúm diya, tuáñra zodi ítarare faida foóñsai no faródde hoilé, nuksan honó hálotor mazé no foóñsaiba, nizam mari boi táko sirif. Buijjó niya? Ze thaim tuáñra ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor hemayotor mazé bout dhila gorór, buijjó niya, tabbigiri gorór, taráre morot gorór, taráre support gorór, bout dhila gorór hoito sailé, buijjó niya, faille iínoré bondo goró, faille ham iín nizor koumor báiyaindóre goró, nizor koumor báiyaindóre gorí no faródde hoilé ducmonoré yó ham ián tuáñra no goijjó. Toi yar bade Rohingya koum fura duniyar ze honó zagat ziín niki asé de asó, ítara sailé de bout kessú gorí faró, añáttu honó dóri dóri ore hoó no forer. Toi Allar mazé onorá hár uggwá maincóre dhemak diyé, tuñí musolman ódde hoilé, tuñí decór hók rights ódde hoilé, tuáñr ham tuñí goró. Buijjó niya? Te añáttu báñgi báñgi hoó no forer.